jadi gue tuh baru habis ganti ban baru. Lihat, anjay, di belakang Rasul 2, enggak, Rasul 4, Rasul 3, Rasul 4. Gue tuh kepikiran ya, gimana kalau kita tuh bikin pure sound ya. Gue tuh kan udah lama kita nggak, bukan udah lama ya, pokoknya gue tuh dulu sering nontonin YouTube orang tuh nonton pure sound gitu. Kenapa nggak kita sendiri yang bikin? Jadi kita coba ya bikin pure sound gitu ya. Udah jam 9 siang cok, Jakarta masih gini-gini aja anjir. Oke ya, coba ya kita bikin pure sound ya. Tapi nggak ada pure sound juga sih sebenarnya. Ya adalah kita ngomong dikit-dikit mah. Oke, coba ya. Nice kan? Ini kayaknya kurang ketutup ya. Mana ya? Ya udahlah ya kalau ada angin dikit.
Gue udah telepon ya. Ya ampun. Gue mau ke BSD sekarang. Ya udah, kalau mau ke BSD gue balik nih. Iya, gue sendirian. Iya, dikit gue nerobos. Wuk. Aman lah, lu nggak tahu motor gue nih Marquez aja gue iniin aja. Udah, lu mau ke BSD. Wah, Wico ini enak banget, Sal, jangan sepi banget, Sal. Iya. Ya udah, lu WA aja, nanti gue baca. Yuk. Oke, soundnya agak gagal dikit, but it's okay. Lanjut. Ya masa gue kali dikejar polisi, so kan nggak mungkin ya.